Bueno, mi gente bonita, por acá ya tenemos, miren, los troncos que hemos traído hacia la casita. Así que por aquí tengo mi herramienta esencial, que es para rajar mi leña. Vamos a ver cómo nos va. Usted sabe que nosotros somos mujeres de todo terreno. Bueno, por aquí ya acabamos de picar nuestros tronquitos. Ahora lo que sigue es rajarlos para tener buena leña. Usted no sabe la satisfacción que una como mujer campesina tiene cuando tiene buena leña. Así que por aquí ya nos estamos preparando, claro que sí.